Амар мэндэ, хүндэтэ манай харагшад. Долоон хоногто нэгэ дахин гарадаг «Бүргэд» дамжуулгаяа Буряад ТВ субаг дээрэ эхилхэмнай. Хүтэлэгшэ Жамсал Хамажапов. Мүнөөдэр манай студиин айлшан Яруунын аймагай бүхэ барилдаанай холбооной наблюдательный совет, попечительскэ соведэй түрүүлэгшэ Баяр Дашидылкович Цыренов. Мэндэ амар. Сайн байна. За, өөр тухайгаа нэгэн хоёр үгөөр хэлэжэ үгыт даа. Хэдытэй болотороо барилдаһанта, хэн, танай гэр бүлэдэтнай хэн барилдаашан бэ, юундэб гэхэдэ, бидэ энэ дамжуулгада манай барилдаанһаа гараһан хүнүүд иигээд бэеын тамираар бэлэдхэл юумэ хэжэ, тиигээд саашаа иигээд энэ ажабайдалай талаар, ажалай талаар иигээд һайн ябаһан, амжалтатай ябаһан хүнүүдтэй танилсуулдагбди бидэ. Тиимэ, баярлаа. Би мүнөө буряадаараа 44-тэй. Бага наһандаа һургуулида, Яруунын аймагай Үльдэргэдэ һуража байхадаа, бүхы буряад үхибүүд шэнги баһал барилдажа ябаһан. Һургуулида юһэдэхи анги болотороо барилдаһан би. Тиигээд саашадаа һургуулияа үргэлжэлүүлһэн би. Харин тиибэшье аймагтаашье, Буряад Уластаашье барилдаһан. Саашаа Пермь хотодо ошоод һуража байхадаа, Салтан Засеевэй зал соо оюутан байхадаа, 2 жэл соо урагшаа ябажа, баһа 13 яһатан соо барилдаһан, түлхисэдһэн байна. Салтан Сергеевичнай олон һайн шабинуудтай. Тиигээд нэгэ Хэжэнгэ, Ярууна, Хори гэжэ яагаад, иигээд нэгэ сугтаа иигээд барилдаан болодог һэн. Тэрээндэ түрүүлнэ гэжэ би хаража байгша һэм би. Нэгэ наймадахи байхадаа гү даа, Гүндэ дээрэ аймагай нээлтэ мүрысөөн болоо һэн, Хори, Ярууна, Хэжэнгын. Тиихэдээ баһа тэндэ түрүү һуури эзэлһэн байнаб. Олон жэлнүүдтэ тэрэнэй урда хоёрдохи, гурбадахи эзэлжэл байгаад, нэгэ ерээд баабайдаа хэлэхэдэмни, баһа шүүгдээд ерээш гэхэдэм, үгы, шүүгээб гэжэ ерээ һэм би. Тиихэдээ полуфинал соо Могсохоной хүбүүнтэй, финал соо Хориин хүбүүнтэй барилдажа, илажа гараа һэм би Гүндэ дээрэ. Тиигээд, Баяр Дашидылкович, энэхэн барилдаанда иигээд һураһан, иигээд тэндэ иигээд абаһан өөрын нэгэ шадабаринууд саашаа амжалта, ажабайдалда ямар нүлөө үгэдэг гээшэб? Одоолшье буряад хүндэ барилдаан гэжэ, минии һанахада, фундамент шэнги болоно. Юундэб гэхэдэ, һургуулидашье һурахадаа, өөрын хүбүүдтэй, өөһэдын хүбүүдээр танил ябаад, нэгэ холбоон болоод ябахада, һүүлдэнь оюутаншье болоод байхадаа, тэрэ томо хото соо, миллион хото соо, ямаршье сагта, ямаршье газарта ябахадаа, өөрын одноклубнигуудтай ябахада, баһа зоригтой ябахада. Тиигээд саашадаашье мүнөө эндэ тэндэ ажалайшье хэрэгээр уулзахадаа, баһа спортын талаар, тамирай талаар, барилдаашашье, үгы һаа ондоо тамиршадаар уулзахадаа, баһал нэгэ ондоо уровень дээрэ, ондоо хэрэгээр хөөрэлдэхэ гэжэ хөөрэлдөөн болодог лэ даа. Бэе бэеэ һайнаар бэе бэеэ ойлгоход. Тиигээд энэхэн һүүлшын үедэ Яруунынгаа аймагай барилдаанай, энэ сүлөөтэ барилдаан, бүхэ барилдаанай энэхэн федерациин ажал тухай хөөрэжэ үгыт даа, яагаад эхилээ һэмта? Сүлөөтэ барилдаан манай нютагһаа би эхилһэн байнаб, манай Үльдэргэһөө. Ямаршье сагта барилдаашад байгаа. Тиигээд саашаа хүбүүдээ, барилдаашадаа дэмжэхын түлөө нютагай хүбүүд хэлсэжэл байдаг байгаабди. Тиигээд лэ 2009 жэлэй саа тээ Эрдэм Будажанаев мастер болоходонь, би өөртөө хэлээ һэм би, үшөө ондоогоор дэмжэжэ, аргын олохо байгаабди гэжэ. Тиигээд тэрэнһээ хойшо бидэ нютагаархид һургуулиингаа ойн баярта, илангаяа барилдаашадта хуушан байшан соонь, тэрэ Нижний Борцовка, Дорохи Борцовка, Дээрэхи Борцовка суглуулжа, хүнэгдэжэ, баһа өөрынгөө хубита оруулһан байнабди. Тэрэнһээ эхилээд лэ хүбүүдээ хаража, аймагтаа гү, Буряад Уластаа гү, саашаа гарахадань гү, дэмжэхэ арга шадалаараа ажал ябуулдаг байгаабди. Тиихэдэнь һүүлшын үедэ манай Үльдэргын, Яруунын хүрьгэн Пётр Геннадьевич Архинчеевтэй танилсажа, манай Үльдэргын барилдаашадта туһа хэжэ эхилһэн байна. Өөрынгөө хэрэгээр, федерациин талаар. Тиигээд саашаа жаа жааханаар, жаа жааханаар, тиигээд лэ ябаа ябаһаар мүнөө болоходо ганса Үльдэргын бэшэ, бүхы Яруунангаа барилдаашад туһатай байха юм гү гэжэ, бултыень нэгэдүүлхэ юм гү. Яагаад үшөө олон дээдэ һуурида гараха Дугар Александровичһаа гадна хүбүүдые хүмүүжүүлхэ юм гү гэжэ хүн зоноороо уулзажа, хөөрэлдэжэ, туршажа ябанабди ажал хэжэ. Харагшадта хэлэхэ байнаб, би һаяхан гурбан үдэрэй саана «Яравна Транском Плюс» гэжэ компанида Яруунайнгаа залуу барилдаашадые дэмжэхэ тиимэ ёһололдо би байгааб. Тиигээд энэ хадаа мүнөө үдэрэй үеэр бүхы аймагуудта, бүхы барилдаашадта, иигээд хүл дээрээ гараһан зондо жэшээ болохо гэжэ би тон һанажа байнаб. Тиигээд тэрээн тухай, Баяр Даштылович, нэгэ хоёр-гурбан үгэ хэлэжэ үгыт даа. Тиигээд мүнөө һая хэлээгээ даа, ЗГРП-гэй главный инженертэй Пётр Геннадьевичтэй туһа даран туһалхадань, бидэ Үльдэргынгөө барилдаа дэмжэжэ байгаад, мүнөө жэл Яруунайнгаа барилдаа дэмжэхэдээ, энэ жэлэй эхиндэ хэлсээ баталһан байнабди ЗГРП-тэй, 250 мянгаар, манай үшөө Буряад Уласай Федерациин талаар. Тэрэнһээ гадна Анатолий Имгаевич, Арадай Хуралай депутат, баһа туһалыт даа гэхэдэм, туһалжа, 100 мянга баһа һомолһон байна, оролсоһон байна. Тиигээд тэрэ офис соонь баһа хэлсээ баталһан байнабди, гараа табиһан байнабди. Мүнөө Сэдэн Сэдэнов, нютагай хүбүүн, тэндэ ошожо, түрүү һуури эзэлжэ, юһэдэхи финал соо байгаад, наймадахи, хоёрдохи һуури эзэлһэн, юһэдэхиеэ, 10-дахияа шүүжэ, болижо, мастерэй норматив дүүргэжэ, нютагайнгаа наһа бараһан СВО-до Цыденов Данирта, Эгэтын Адагай хүбүүндэ тэрэ шүүһэнээ зорюулжа, тэрэ мэдээ дуулгахадань, бидэ нютагаархид, түрэлхидынь, манай депутат булта хамтаржа, баһа мүнгөө суглуулжа, хүбүүгээ, Сэдэнээ дэмжэхэ, урмашуулха гэжэ ажал ябуулһан байнабди. Тиихэдээ нютагаархид хамта 106 мянга суглуулаа, тэрээн сооһоо 56 мянгаяа тамиршандаа баряад, 30 мянгаяа, 20 мянгаяа хоёр багшанартань, Ринчин Дамбаевич түрүүшын багша, Эрдэм Ринчинович мүнөө спортын мастер, баһа хоёрдохи багшань гээд урмашуулһан байна, гарынь сайюулһан байнабди. Тэрэнһээ гадна манай нютаг дээрэмнай спортивна отара гээд, тэрэниие нэгэ тодорхойгоор һүүлдэнь хөөрэнэб даа. Тэндэһээ нэгэ хони бэлэглээд, и аха дүүнэрынь бидэ үшөө даага бэлэглэһэн байнабди. Манай нүхэр Анатолий Имгаевич 100 мянганай сертификат тамиршандаа баряа. Манай нүхэр һурагшадтаашье, тамиршадтаашье, нютагаа суурхуулжа ябаһан хүбүүдтэй соло туһатай байдаг. Тиигээд Сэдэндээ баряад, багшанартань баһа 30, 20 мянга хоёр бариһан байна, бэлэглэһэн байна. Һайн лэ даа, ехэ урматай. Хаража байхада би тэндэ хабаадалсаад, ехэ баярлажа һуугаа һэм би. Иигээд хүбүүдэйнгээ мастерай нэрэ зэргэдэ хүрэхэдэнь, тиигээд Очир Цыденов Роман Дмитриевэй мүрысөөндэ хоёрдохи һуури эзэлбэ гэжэ баһа шагнал юумэ баригдаа. Иигээд лэ хүбүүдээ дэмжэхэдэ тэрэ бага һүрэг хараад, баһа нюдэниинь галтай болохо ха юм даа. Орой манда баһа абарга болоходомнай, амжалтатай ябахадамнай баһа иигэжэ нютагайхиднай хамһалсаха гэжэ. Үшөө ажал тухайгаа үшөө хэды хөөрэжэ үгыт даа манда. Тээ, тэрэ спортивна отара тухай хөөрэе. Хоёр жэлэй саада Нарһатаһаа КСК тайлаад, Үльдэргэ ошожо ябахадаа, нютагаархидтаа хөөрэлдөөд хандаһан байнаб, борцовска отара хэе гэжэ. Тиигээд нэн түрүүн борцовска отара хээд, 10-аад хони суглараад, тэрэмнай хоёрдохи, гурбадахи жэлээ үдэжэ байна. Мүнөө 20 гаран хонид, хурьгадтаяа. Нютагай хүбүүн Дондоков Сандан гээд туһална. Бага сага Талха Овёосын дүү хүбүүд, түрэлхид хамһалсаад, мүнөө тэрэ хонидоо хаража байхадаа, Буряад Уласай абаргануудта тэрэнээ нэрлүүлдэгбди, ганса барилдаанай бэшэ талаар. Харин боксыншье талаар, мини-вольер һая манай нютагай үхибүүд баһа чемпионууд болоо, абарганууд болоо. Тиигээд тэрэ борцовска отараяа спортивна отара гэжэ нэрлээбди. Һүүлдэнь дуулахадам, тиимэ баһа хэрэг, Пётр Геннадьевич Нүхэдэй аймагта хэһэн байна. Тэрэниие мэдэхэ байгааб. Тиигээд мүнөөшье ондоошье нютагуудташье, манайшье аймагай нютагуудта хэлэхэ байнаб, нютагаархид, аргаа оложо, нэгэдэжэ, үхибүүдээ, тамиршадаа дэмжэхын түлөө тиимэ ажал ябуулаа һаа, зоной хүсөөр бүтэхэл даа гэжэ һананаб. Заал һаа бүтэхэ. Тиимэ, мүнөө жэл баһа багасаа үдөөгээд лэ, хүбүүднай хурьгаа абаад лэ, саашань баһал мүнөө буряадаймнай валюта гээшэ ааб даа. Тиимэ. Хонин. Тиимэ. Нүгөө талаараа энэ намар тамиршадта баһа нэгэ хониёо гаргажа, асаржа, шүлэ мяха шанахын үхибүүдтээ асарһан байнабди. Һайн лэ даа. Бидэ баһа манай «Бүргэд» дамжуулгаһаа, намайе баһа дэмжэдэг олон нютагайхид бии. Тиигээд баһа Яруунын бүхын холбооной спортивна таарада нэгэ хони бария. Оо, зай. Мүргөө. Баярлаа. Баярлаа. Энэ ехээр яаха гэжэ бэшэ, но бултадаа хуу иигээд оролсоёл даа. Яруунын малшад, хүл дээрээ гараһан хүнүүд байна. Но заал һаа ганса Ярууныншье бэшэ һаа даа, иигээд. Тиимэ, тиимэ. Буряад ороной иигээд хүнүүд, жэшээ харуулжа, иигээд лэ хүүгэдээ дэмжэел даа. Мүнөө бэришье һаа бидэ федерацида энээхэн эдиршүүлэй, бага хүүгэдэй барилдаагаа тон ехээр анхарал табия гэжэ хөөрэлдөөд, би хэды дахи эндэ студи соо Григорий Николаевич Кожевниковтай уулзалга хээһэмди, Эрдэм Ринчиновичтэй хээһэмди. Эрдэм Ринчинович Будажанаевнай мүнөө болоходо энэ хоёр возрастоор 16, 18 хүрэтэр хүүгэдэй суглуулагдамал командануудай юм болоно. Ахалагшань, начальник команды, бүхы сбор юумэ хаана хэхэбибди, уулзалгануудые, ямар тэмсээндэ ошохобибди, яахабибди гээд лэ, энээниие бултыень хуу ябуулна. Тиигээд лэ энээхэн хүдэлгөөндэ иигээд олоороо ороёл даа гэжэ нютагайхидтаа хандаха байнабди. Тии, энээн дээрэ нэмэхэб. Мүнөө Жамсо Лосанович спортивна таарада хонин нэмэбэ гээшэт. Тиихэдэнь нютагаархидһаа гадна Виктор Санжижапов гээд Аргатын барилдаашан, манай ахай байха, баһа тэрэ манай хэрэгтэмнай оролсоһон байна. Тиигээд лэ нээрээ бүгэдэ буряадай хэрэгтэ гээд хамтараад ябахадамнай юумэмнай урагшатай байха гэжэ һананаб. Заал һаа тиимэ байха. Олоороо хүсэлөөд лэ, бүхы шадалаа оруулаад лэ. За, тиигээд Үльдэргэдэмнай ехэ гоё нютагайхидай хүсэ шадалаар бүтэһэн, зөөреэр бүтэһэн «Илалта» гэжэ гоё тамирай байшантай болоһон, нээлтын хэһэн байнат, тэрээн тухай хөөрэжэ үгыт даа. Яагаад эхилээ һэмта? Хэдүүд, хэнэй хүсөөр баригдаба гээшэб? Манай аймагта мүнөө болоходо дүрбэн тамирай байшан хамтын хүсөөр баригдаһан байна. Түлэмбэ, Исингэ, Эгэтын Адаг, Үльдэргэ. Тиихэдээ энээхэн һанамжамнай үшөө нэгэ арбаад жэлэй саа тээ манай нютагай зүблөөн, землячество Үльдэргэ гээд бидэ тэрэниие нэгэдэжэ хэхэдээ, тэрээн дээрэ, уулзалга дээрэ выпуск бүхэнэй нютагаархид ерэһэн байна уулзалга дээрэ, 24-дэхи лицей соо. Тиихэдээ би олон нютагаархидта хандажа, нэгэ асуудалынь гэхэдэ, борцовской юрта бария гэжэ хэлэһэн байгаа. Тэрэ һанамжамнай 10 гаран жэлэй саа тээ байһан байгаа, тиигээд бүтэхэнь элдэбын байгаа. Харин дүү хүбүүн нютагаархид тиигээд хөөрэлдөө, Сэнгэ Дылыкович дүү хүбүүн, гурба гаран жэлэй, дүрбэ гаран жэлэй саа тээ тэрэ һанамжые эмхидхэе гээд, 5 жэлэй саа тээ болоно. 2021 ондо Вячеслав Анатольевич спортын, тамирай министр байгаа. Тиигээд депутат Госдумада һунгагдажа байхадаа, Яруунын аймагаар ябаһан байна. Тиигээд Үльдэргөөр хадам бидэ өөрынгөө һанамжаа хэлэһэн байнабди. Иимэ борцовской юрта бариха һананабди гэжэ, барилдаанай байшан. Тиихэдэнь Вячеслав Анатольевич хэлээ һэн: «Хүбүүд, эхилэгты, харахабди», — гэжэ. Тиихэдэнь бидэ хуу ойлгообди гэжэ хэлээбди. Тиигээд жаа-жаахан ажалаа ябуулжа эхилээбди. Тиигээд ябуулһаар, нүгөө жэлһээнь, 22 ондо эртэнһээ эхилээд лэ хуушан сельсоведэй байра дээрэ, һуури дээрэ, байрынь абаад лэ, һууринь абаад лэ, ехэ ажал хэгдэһэн байна, газар малтажа, аймагай захиргаан туһалһан байна, нютагаархид булта мяха шүлэ, хартаабха юумэ хуу асаржа зөөһэн байна. Тиигээд лэ хамтын хүсөөр лэ тэрэ торхонь бодоод лэ, хушалта доро ороод байхадань лэ, 2022 ондо намарынь дахин уже депутат Госдумы Вячеслав Анатольевичые урижа, харуулжа, Вячеслав Анатольевичнай тэрэнээ хараад лэ, Буряад Уласай гулваада хандажа, аймаг туһалжа, досоохиинь хуу суглуулһан байнабди. Федераци борьбы, Минспорт хуу туһалаа. Тиигээд ковёр бии болоо, тренажёрнууд бии болоо, санкциин урда һайн шанартай. Вице-президент мүнөө Александр Афанасьев манда 300 мянганай томо тренажёр үгэһэн байна. Теннисный стол табяабди, бильярдный стол табигдаа, саунатай, душевойтой. Тиимэ тамирай байшан «Илалта» гэжэ 2022 ондо декабрь соо барилдаа хэжэ, мүрысөөн хэжэ, нээгдэһэн байна. Тон урид эхилхэдээ, иигээд задалжа эхилхэдээ сельсовет арай нютагай долоо-найман трактортай хүнүүд гүйлгэлдэжэ ерэшөө гэжэ. Тиимэ, залуу хүбүүдые хуу суглуулаад лэ. Залуушуул бэшэ юм ааб даа, бүхы нютагаархид ерээд лэ, өөрынгөө техникээрээ ерээд лэ, хуу тэрэниие задалаад лэ, нэгэ үдэр соо. Задалаад лэ, хуу хажуу тээшэнь абаад лэ, харахадань тэрэ газарынь хуу юун, шабар. Шабар соо, шабар дээрэ бариха бэшэ. Шабарынь малтаха болоходоо баһа ажал. Тиимэ. Тиигээд тэрэ аймагай захиргаан, зон туһалжа, ехэ шабарынь гаргажа, дахин грунт асаржа, тэрэниие хэхэдээ ажалнай ехэ болошоо. Мүнгэмнай багадажа эхилээ. Тиигээд лэ одоол жаа жааханаар лэ хүн бүхэнһөө мүнгэ суглуулжа, иижэ тиижэ, нютагаархидай захиргаандай туһаламжаар лэ тэрэмнай яһала урагшатайгаар бодоо гэжэ һанаха байнаб. Но, һайн лэ даа, бэрхэнүүд Үльдэргэйнтид. За, тиигээд, Баир Дашидылкович, саашаа барилдаанай федерациин түсэбүүд ямар гээшэб? Ямарнууд, план, мечты гээл даа. Но, түсэбэй урда баһа нэгэ 28-да Сагаалганай, Яруунын бүхэ барилдаан тухай хөөрөөд үзэхэм гү? Аха. Энэ жэл эхилжэ байхадань Анатолий Амгаевич хэлээ, Зандан Жуудаа бэлдэе гэжэ. Зандан Жуунгаа Эгэтын дасанайнгаа 200 жэлэй ойн баярта бэлдэе гэжэ. Тиихэдэнь тэндэ бүхэ барилдаан болохо, сур харбаан, морилдаан болохо юм ааб даа, эрын гурбан наадан. Тиигээд барилдаанда хабаатай байгаад, тэрэ мүрысөөн хэе гээд, 108 үхибүүдые, 40-өөд эрэшүүлые суглуулжа, 10-аад поселениеһөө, 500 мянган призовой фондтой тиимэ мүрысөөн хэжэ үнгэргэһэн байнабди. Оо, ямар олон хүн сугларжа, үндэр шагналтай, гоё мүрысөөн болоо. Тиигээ. Тиигээд саашадаа түсэб гэхэдэ, мүнөө хүбүүднай мастер боложо байна, эндэ тэндэ хабаадажа байна. Саашадаал нэгэдэжэ, Яруунын аймагай нютагаархид, тамиршад, һанаагаа зобожо байһан зон булта нэгэдэжэ, үшөөл олон спортын мастертай болоё, улас хоорондын мастертай болоё, заслуженный мастертай болоё. Европын, мирэй, дэлхэйн, олимпиин пьедестал дээрэ гараха хүбүүдые дэмжэе, хүмүүжүүлэе, нютагтаа туһатай байха хүбүүдые дэмжэе, хүмүүжүүлэе гэхэ тиимэ түсэбтэйгээр лэ бултандаа хандаха байнаб, булта ажалаа хэжэ, буряад арад зон, хүбүүдэйнгээ һүлдыень бодхоожо, ажал барилдаагаа дэмжэел даа гэжэ хэлэхэ байнаб, хандаха байнаб. Тон зүб, тон зүб, Баир Дашидылкович. Манай дамжуулгымнай бүхы Буряад ороноор харадаг, Ага, Усть-Орда, Монгол, Үбэр Монголдо. Тиигээд лэ энээхэн танай хэжэ байһан ажалтнай, энээхэн эршэтэйгээр иигээд ябажа байһан энэ зорилготнай иигээд хүнүүдтэ, олон хүнүүдтэ жэшээ боложо үгэхэ. Тиигээд лэ манай бүргэднай айлшан иишэ тиишээ ниидэхэбди, аймагуудаар ябахабди. Мүнөө аймагуудаарнай барилдаан ехэ хүгжэжэ байна, һэргэжэ байна. Түнхэнэй аймагта мүнөө ехэ олон хүн зон баһа хабаадана, туһална, Хэжэнгэдэ, Зэдэ, Закамин, иигээд лэ нютаг бүхэндэл иигэжэ хүдэлгөөнүүд боложо байна. Тиигээд, но таанар манай нэгэ, Пётр Геннадьевичай хэлэдэгээр, юун юм бэлэй, экспериментальная площадка шэнги гэдэг. Аха. Эхинһээнь хэлээд. Аха, урдаа иигээд, тиигээд татаад, иигээд жэшээ болоод ябажа байха иимэ федераци болоод байхадань ехэ бидэ баяртай байнабди. Баярлаа, Жамсо Жалсанович. Танда амжалта хүсэе, бултанда амжалта хүсэе. За, баярлаа. Яруунын нютагаархидай барилдаан залуушуулай, манай Дээдэ Онгостой дасанай юун соо, барилдаанай байшан соо болоо болоно, аха? Тиимэ. Аха. Тиигээд хэдүүд тэндэ баһа оролсоо һэм бэ, тэрээн тухай хөөрэжэ үгыт. Аха. Тодорхойгоор хөөрөөд үзэе. Нэн түрүүн би Баярламда хандажа, Цыбиков Баярламгай, Верхняя Берёзовкын. Тэрэ байшан соо барилдаа хэхэмнай гэхэдэнь, манай Баярлам багадаа дэмжэжэ, тэндэ хүн зониие суглуулһан байнабди. Яһалхан эдэбхитэйгээр нютагаархид хамтаржа, тэрэ мүрысөөн бүтээһэн байнабди. Одоол Целиннэ, Тэлэмбэһээ хүбүүд ерээ, 550 модо. Тиигээд тоолохо болоо, Исингэ, Нарһата, Догоно, Можыха, Эгэтын Адаг, Үльдэргэ, Улхасаа гэхэ мэтэ тосхонуудһаа барилдаашад ерэжэ, тиихэдэнь тэрэ хэрэгтэмнай туһалхадаа, одоол Ширингэ, Тулдуун, бүхы нютагуудһаа хүнүүд бүхыгөөрөө оролсожо, манай почётный айлшаднай гэхэдэ Алдар Джангарович ерэнхэй байгаа, Доржиев, министр туризма, Пётр Геннадьевич Архинчеев, аймагай захиргаан, аймагай гулваа, манай мэдээжэ мастер спорта Жамсо Будармаевич Дашиев, тиигээд Анатолий Магаевич Дымчиков, депутат Хурала, Долгор Кимовна, депутат Хурала, Буркопсоюзай захирал, 50 мянга оруулжа, баһа өөрынгөө нэмэри оруулһан байна. Тиигээд би хэлээ гээб даа, 500 мянга шахуу призовой фонд болгожо, хэниишье мартангүй, бултыень урмашуулха гэжэ, тэрэ барилдаан соо Яруунһаа үхибүүд, Яруунһаа гарбалтай хоёрдохи поколени, Улаан-Үдэдэ байдаг үхибүүд, томошуул булта сугларжа, мүрысөөндэ хабаадаһан байна. Мүнөө жэшээнь гэхэдэ, Эрдэм Ринчинович мүнөө багша байна гүб даа. 15 үхибүүд хоёрдохи поколениин Үльдэргынхид Эрдэмдэ мүнөө һоригдожо байна. Уржадар манайшье хүбүүн ошоно. Тиигээд иимэ мүнөө гээд таһалдашагүй холбоон байхадань, тосхон Улаан-Үдэ гэхэдээ, минии һанахада, саашадаа нэгэ ондоогоор барилдаамнай хубилха ёһотой. Жэшээшье болохо ондоо тосхонуудта, манай аймагай нүгөөшье тосхонууд тиигээд лэ холбоотойгоор хүбүүдээ алдангүйл саашань дэмжэжэ барилдуулъя, юумэндэ хүртөөел гэжэ. Тон зүб, тон зүб. Тиимэ ажал ябуулнабди. 80-аад онуудта манай бага хүүгэд байгаад, Дарма Жанаевай мүрысөөндэ ерэхэдэмнай, Яруунын олон шанга барилдаашадууд ерэдэг байгаа. Тэдээнүүд соо мүнөө хэлэһэн бүхэ барилдаашамнай мастер спорта Жамсо Будармаевич, арай ехэ, арай олимпиин абарганууд шэнги иимэ хүбүүд ябадаг байгаа. Зоригтой. Тиигээд лэ һайн һургуули байна ха юм даа, Яруунын аймагта. Олон барилдаашадууд гараһан байна. Тиигээд лэ энэ ажалдатнай ехэ амжалта хүсэнэбди. Тиигээд лэ хөөрөөд үзэе, нэмээд үзэе. Николай Герасимович Матвеев манай ветеран байна. Жамсо Будармаевичые ба Дугар Александрович Жамсоевые бэлдэһэн тиимэ ветеран байха. Мүнөөшье барилдаанда ерэнхэй байха. Харин тэрэ мүнөө Дээдэ Онгостойдо баһа Николай Герасимович байгаа. Байгаа. Аха. Тиихэдэнь Владимир Базарович гээд баһа тренер байха, багша байха. Тэрэ багшын мүнөө шабинь Ринчин Дамбаевич мүнөө барилдаа Үльдэргэдөө заажа байна. Тэрэ шабинарайнь нэгэн гэхэдэ Соном ахатан Цыбикжапов гээд баһа залуудаа, минии һанахада, һайн барилдаһан, Яруунһаа хоёрдохи мастер спорта гараһан байна. Тиигээд баһа амжалта туйлаһан байна. Владимир Базаровичай ба Ринчин Цыдыповичай шаби манай Уелахай Цыренов Амгалан гээд байха. Баһа өөрынгөө сагта һайн барилдаһан. Гэхэ мэтэ хүбүүдэй намтар дээрэ, ахайнарай намтар дээрэ мүнөө залуушуулнай хүмүүжүүлэгдэжэ, баһал барилдажа байна гээшэ. Тиимэл даа. Николай Герасимович хөөрөөһэн юм гэжэ. залуу багшаар ошоод лэ, нэгэ жаа хүдэлөөд байтарни, наашань город дуудаа гэжэ. Уряа, наашаа ерэжэ хүдэлэ гэжэ. Тиихэдэнь наашаа ерэжэ хүдэлхөө байтараа, би тэндэ нэгэ хэды соо багшаар хүдэлжэ байхадамни, нэгэ хүбүүд үзэлөөхеэр иигээд сэдьхэлдэмни ехэ дүтөөр иигээд яагаа һэн гэжэ. Но, буряадаар хэлэхэдэ, но, няалдаа һэн гэжэ, аха. Тиигээд тэдээндээ дунда таталдаа. Аха, таталдаа, Бата Михайлович Батуев. Орой барилдаандал орой ото юумэ һуража байха гэнэ. Ото дүтэлөөд лэ, энээниие яагаад хэхэб, энээниие яагаад хэхэб, орой юун гээд лэ. Тиигээд би Батын түлөөл һөөргөө бусаһан лэ даа гэжэ хөөрэлдэдэг. Тиигээд лэ тэндээ үлөө һэм би гэжэ. Тиимэ, тиимэ холбоотой мүнөө болотороо манай ахайнар. Тиигээд Бата Михайловичта мэндые хүргэе. Батын һайгаар Николай Герасимович Яруун дээрэ олон жэл мүнөөшье болотор барилдаандаал ото ябана ха юм даа. Харажал, ябажал, харажал байха. Һанаагаа зобожол байха. Һанаагаа зобохо, ноёдуудта юумэ дуулгаха, хөөрэхэ барилдаан тухайгаа. Һайн намда хонходоо һэн. Аха. Николай Герасимович. Аха. Николай Герасимович Владимир Базарычай, манай Үльдэргын багша. Больницада хэбтээд байхадань, тэрэ Баир Валерьевич гээд мүнөө мастер спорта по греко-римской борьбе байна гээб. Тиимэ даа, мүнөө. Доржиев. Аха, прокурор. Генерал. Генерал-лейтенант. Аха. Тэрэ манай ахай Туваагай ямар даа шан багшадаа Николай Герасимовичаар эльгээһэн байна. Тэрэниинь мүнөө федерацида гэдэг гэжэ хэлсэнэ. Тиимэ. Тиимэ абяан байха. Аха. Тиимэ холбоотой манай багшанар. Тэрэ шагналыень гарадуулхабди. Аха. Аха, барилдаанда ехэ габьяа оруулһан гэжэ Туваагай федерациһаа баһа тиимэ медаль үгэһэн байна. Аха. За гэжэ. Тиигээд лэ һаяар ямар бэ даа мүрысөөн юумэн болохоо байна гү? Мүнөө нютагтамнай Наратада мартын 31-дэ Баатар, Ород Уласай Герой России Цыренжапов Балта Дымбрылычай мүнхэ дурасхаалда зорюулагдаһан мүрысөөн, аймагай нээлтэй, Буряад Уласай тиимэ мүрысөөн болохо гэжэ тиимэ түсэб табигданхай. Минии һанахада, саашадаа хэлэхэ болбол, томо мүрысөөн болохо ёһотой, тэрэнээ нютагаархид дэмжээ һаамнай, баһал нэгэ Буряад Уласай нэгэ центр болохо юм гү, тиимэ, бага сагагаа жаа жааханаар дээшэнь үргэжэ, тэрэ мүрысөөнөө бидэ нютагаархид саашань дэмжэхэ гэжэ һананабди. Тэрэ мүрысөөндэл нютагаархиднай баһа бэлдэжэ байна гээшэ. Айлшадаа уринхай. За, би орой нэгэшье марганагүйб, тэрэ ехэл гоё мүрысөөн болохо, отол ямараар хэдэгбта, Нарһад дээрэ тиимэл гоёл мүрысөөн болохо. Тиигээд бүхы барилдаанда дуратайшуулаа хуу уринабди, хажуугаархи байһан аймагай барилдаашад, багшанар булта хуу хабаадаха гэжэ хуу мэдэнэбди. Тиигээд лэ тэрэ спортивна барилдаанайнгаа атаарада һөөргөө бусажа хөөрэлдэхэ болоо һаа, энэ Нүхэдэй аймаг, Нукутский район, Эрхүүгэймнай можын спортивно-борцовска атаарань 150-яад хонитой эхилһэн, тэрэниие Эренчей Эдуардович Матханов бэлэг барижа, 20 гаран адуу бариһан. Тиигээд лэ Яруунын спортивна атаара түргэн 100 болоод, 100-һаа дээшэ болог гэжэ хүсэе. Эгээ эртэ, эгээ эхиниинь табихадаа Пётр Геннадьевич табан толгой түрүүшын хүн нэмэһэн байна. Манай хүргэн. Аха. Тэрээнһээ эхилһэмди. Тэрээнһээ эхилээ. За, тиигээд лэ удаан болонгүй 100 болгоод, тиигээд эндээ дахин уулзуушди. Тии, үреэл тогтохонь болтогой. Аха. За, тиигээд лэ ажалдатнай амжалта хүсэнэб. Иигээд лэ, хүндэтэ манай харагшад, барилдаанда дуратайшуул, манай мүнөөдэрэймнай ээлжээтэ дамжуулга дүүрэхэ тээшээ болобо. Манай дамжуулга хараһан таанадта баяр хүргэнэбди. Баяр Дашидылкович, манай дамжуулгада ерэжэ, иимэ гоёор ажал тухайгаа хөөрэжэ үгэһэндэтнай баһа баяр хүргэнэбди. Тиигээд лэ дахин уулзатараа баяртай, хүндэтэ манай харагшад. Баяр Дашидылкович. Баярлаа, баяртай, Жамсал Лубсанович.